Ketahuan lah sudah. Lakian tuh handak lawan saurang. Kada tahu. Kada tahu, kada kawa membaca. Kada suah di-chat lalakian kah? Suah di-chat. Hah? Baik. Ada target kah kawin? Ada. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi bersama ulun Rudi Restu Bumi di channel Rudi Restu Bumi. Dan kali ini saya kedatangan tamu, yaitu Saya Ikrimah. Iya, Ikrimah. Oke, Ikrimah, apa kabar? Alhamdulillah, kabar ulun baik. Iya. Jadi di sini kita handak mamandirakan. Kita handak bapandir biasa haja. Nah, menurut Ikrimah sendiri, apa yang tipe-tipe orang kepedean tuh kaya apa gerang? Menurut ulun, orang kepedean tuh asa inya ha pambungasnya. Asa inya pambungasnya. Pede banar tuh nah. Jadi bila begambar pede banar kaytu lah. Kaya apa gerang ciri-cirinya dulu? Selainnya asa pambungasnya tadi, apa gerang ciri-cirinya? Ciri-cirinya tuh misalnya kaya berlebihan dalam selfie saurang tuh dah. Oh, tapi wajar kalo. Tapi inya pede banar, kaya baulah kata-kata panjang misalnya, kaya bujur banar tuh pang. Kaya bujur banar. Tapi kan kebanyakan orang pede itu nya mencintai dirinya sendiri tuh. Ibaratnya pede banar nih dengan dirinya saurang, iyalah. Pede kalo nih dengan dirinya saurang. Apakah, apa, melihat lah, tatamui lah kakawanan kaya itu? Ada ai pas dahulu. Ada beberapa. Ada beberapa. Contohnya, nah, kita kada menyebut nama lah, misalnya inya merasa, "Wah, aku nih bungas, aku bafoto selfie," itu bikin kata-kata, baulah kata-kata yang panjang, seolah-olah kata-katanya tuh tentang memuji dirinya. Nah, itu kan modelnya. Inggih, kaya itu, kada memperhatiakan keadaan yang lain, misalnya kaya apa yo leh? Kaya apa maksudnya? Bafotonya tuh, ini misalnya kepedean dalam anu haja. Heeh. Dalam hal pedenya tuh menampilkan diri sendiri. Kalau menampilkan diri sendiri. Bahwa aku ini bungas misalnya. Bungas banar, tapi apa yo ngarannya tuh, baariakan sarabaan tuh nah. Kena kata-katanya panjang supaya urang napa nih tuh mengomen. Kada, kenapa menurut Ikrimah saurang kada perlu kah kaya itu seharusnya? Kada perlu, perlu, tapi kada, jangan rancak banar, un rancak tatamui. Rancak tatamui. Jadi perasaan menurut Ikrimah itu mengganggu kah? Kada kah? Kada jua pang, Pak, mengganggu. Tapi un rancak melihat. Kada un sebut pang urangnya siapa. Kalu ai merasanya, ujarnya mungkin lah itu hak inya. Ya lah, itu hak inya. Habis itu kita sebagai, mungkin sebagai kawan jua, ih, masa merasa risih pasti. Saurang nih, saurang nang melihat pasti merasa risih. Mungkin kaya aku jua merasa risih melihat misalkan postingan Ikri tentang ini, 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 aku merasa risih, timbul handak komen. Atau komenan binian itu, komenan binian, status binian itu memancing supaya lalakian mengomen. Itu ada jua kalo? Ada jua. Banyak lah. Memangnya triknya adalah itu? Ada pelajaran khusus kah cara memancing lalakian supaya komen tuh? Kada tahu pang mun ulun supaya ngomen. Kada suah kah? Dikomen orang status. Suah, tapi kada rancak banar. Misalkan nih contoh aja, aku lagi sendiri nih, anu, pesean yuk, misalnya kan kaya itu, misalnya kaya itu nah. Aku lagi sendiri, pesean yuk, atau aku sunyi, apa, sunyi, PC yuk. PC, telepon, ya, telepon, misalnya kaya itu. Apa kisahnya? Nah, itu nah. Itu memancing lakian menchat. Iyalah. Kada tahu. Kada tahu, kada suah. Kada, menurutku itu supaya lakian menchat. Supaya kada hawai kaya itu. Iyalah. Mau ai. Kalu ai, misalnya Ikrimah tahu trik-trik babinian tuh supaya lakian itu menchat. Menchat gitu nah, tahu lah. Kada tahu jua, Pak ai. Mungkin ada yang lebih berpengalaman atau yang lebih tahu bisa dikomen kena lah di sini. Nah, ini beberapa jua setahu Ikrimah. Modelnya tipe-tipe cowok gitu. Oh ya, tipe-tipe cowok aja. Tipe lakian nang handak lawan saurang tuh, handak lawan bebinian. Anu Ikrimah misalnya. Tuh ketahuan lah. Ketahuan lah sudah. Lakian tuh handak lawan saurang. Kada tahu. Kada tahu, kada kawa membaca. Kada suah di-chat lalakian kah? Suah di-chat. Kenapa? Kada tahu lah, kada membaca lah lalakian tuh. Oh, ini inya handak lawan aku misalnya. Ada ai kalo sebujurnya, cuma kada handak kisah. Ada, tapi belum tentu berarti jodoh. Dirahasiakan masih. Iya, kada, kita kada mandirakan masalah jodoh. Inya nih suka lawan aku. Inya nih menchat aku tarus. Siap siang, malam, Kri lagi napa. Iyalah, kaya itulah. Ada kaya itu. Apa ha? Kaya apa? Nah, yang bujurnya kaya apa? Kaya apanya lalakian menchat ikam masih? Mengiau. Ya, habis itu Kri pang, apa lagi? Lagi napa aja lah. Udah lah makan. Kaya itulah. Pasti ada kaya itu. Katahuan berapa? Anu, lagi apa, Kri? Udahlah makan. Hari ini aur lah. Kaya itulah. Masih. Ada. Kawa lah aku nelpon aja. Un pasti membawai nelpon atau VC-an tuh, un girang badan kulir. Kenapa gerang? Apa yang dibahas? Kenapa gerang? Malas banar. Kenapa gerang malasnya? Kada penting. Berarti pemilih lah. Bakawan pemilih lah. Bakawan lawan lakian. Nah. Kada jua mun pemilih. Kada pemilih. Kada. Kenapa malasnya? Malasnya tuh pas mem-VC itu pas urang lagi kaya aur-aurannya nitu, kaina ambah ditulak misalnya kada handak VC-an. Jadi kaya sarik. Jadi itu nang kada, malasnya itu ya lo, kulernya itu. Voice apa, voice apa, voice note kah? Voice note tuh rancak lah jua. Rancak jua. Kada Ikri saurang pang voice note rancak lah. Sama jua ulun kada, biar urang voice note nitu ulun balasi mengetik pang. Ketikan, kada voice note. Kada voice note. Ini kalau suka voice note. Karena aku handak membahas yang masalah voice note nih lawan yang lain gitu nah. Ini lagi ada lagi pertanyaan, Kri ai. Ini sudah lulus di SMK. Inggih. Dan terjun ke lapangan, pasti tatamui banyak urang ya kalo. Tentu, Pak ai. Ada lah nang modelnya tuh, eh, sudah lulus ikam nah, Kri. Pabila kawin misalnya. Tetamu urang kaya itu. Ada, Pak ai, menakuni. Nah, habis itu pang dijawab apa? Cun, amunnya tujuan handak kawin tuh pasti ada, tapi belum waktunya, harus sukses dulu saurang. Waduh. Apalagi? Misalnya jar, umur jar pas haja kan udah. Umur berapa gerang? Umur 18. Pas aja lah sudah. Menurut urang kalo pas, Jun. Tapi menurutku 22 pang sadang. Handak lah 22 kawin. Kada tahu. Kalau ada target, Pak. Ada target kah kawin? Ada. Umur Umur berapa? 21. Nah, bagus ai mun 21, asal jangan talewat 25 ha. Biasanya mun talewat 25 itu bisa salajur sampai 35. Biasanya bujuran. Jadi munnya ada nang handak, ya silahkan ai umur 21, umur 20, 21 tuh munnya ada nang handak, ya silahkan ai gitu nah. Tipe-tipe lakian bajingan tuh kaya apa gerang, Kri? Tipe-tipe lakian bajingan. Ayo, ayo. Gombal habis kah? Suah digombali? Suah. Ih, bajingan lah itu lakian. Kada jua pang, tapi alay. Alay. Suka lah digombali? Ada. Ha, gombal tuh dusta padahal. Suka lah. Kebanyakan binian suka pang digombali. Tahu ai pada dusta. Un, perasaan lucu itu pang. Napa, Jun? Aneh. Aneh lah, lakian menggombal itu aneh lah. Aneh. Padahal itu termasuk romantis. Romantis lebih digombalin. Ikam tuh tipenya cewek nang handak minta perhatian lah. Handak. Berarti kan wajar mun lalakian tuh romantis gitu nah, menggombali. Itu kan salah satu bentuk perhatian. Kata-katanya tuh, Pak ai, nah alay banar, kada kaya Contoh. Contoh apa? Contohnya. Apa contohnya? Gombalannya lakian nang rancak lawan ikam. Menyemangati ai palingan masih. Tuh gombal lah. Kada tahu. Ha? Berarti kada gombal mun menyemangati itu. Contohnya aja nah, nang suah menchat kaya apa isinya? Kada hei ja, hei tayo ja, itu kan kada mungkin kalo itu. Kada ingat. Kada ingat. Kada ingat, tapi kata-katanya tuh ngalih bae disambat. Ngalih. Oh, ngalih disambat. Ngalih disambat, alay. Alay. Pokoknya alay lah sudah lah. Wahini begawian apa, Kri? Ulun alhamdulillah mahonor di TK PAUD. Di TK PAUD di Pantai Hambawang. Pantai Hambawang. Jadi ibu sudah nih. Inggih, Pak. Jadi suka lawan kakanakan lah. Suka. Katuju banar. Katuju, katuju banar, mun kada. Napa ngalihnya maingun kanakan? Kadada pang ngalihnya, palingan pas inya amuk Bisai. Bisai. Itu ai ngalihnya lah. Kembali kita pulang ke yang judul. Tadi, judul tadi, kepedean tadi. Amun lalakian kepedean pang. Amun lakian kepedean. Ikam katuju lah melihat lakian kepedean? Kada jua. Kada katuju. Aku ini termasuk pedean jua orangnya di Percaya diri. Kamera, percaya, ya, percaya diri, bepandir kaya itu, bepandir sorangan. Unjing sorangan gitu nah di kamera. Tapi kada suah pang main TikTok. Kam suka main TikTok lah? Ulun. Nah. Jarang-jarang main. Ada. Sama aja pang. Aku bisi aja jua TikTok, cuma kada aku publikasikan gitu nah. Aplikasi TikTok ada. Cuma palingan lagi maumpan hayam kalau main TikTok. Jarang main TikTok yang joget-joget. Nah, aku palingan mau silih-silih kaya itu aja pang. Anu aja, paling kada. Hayam kah aku video. Aku landaki lagu kaya itu banar ai. Nah, mungkin itu aja, Kri, lah. Kita sambung kaina pulang dengan obrolan yang lebih menarik lagi bersama Ikri. Mungkin kita akan membahas apa gitu nah, kakanakan di PAUD kah kita bahas kena pulang, tipe-tipe kakanakan nih. Soalnya aku nih handak, aku nih ja biniku handak baranakan jua kena han. Inggih. Jadi handak tahu tipe-tipe kakanakan nang menangis tuh kaya apa, misalnya kalau ai tahu gitu nah, menangisnya handak makan nah, handak manyusu kah, itu handak bagulung-gulung kah inya, handak batagih mainan kah han. Ya kalo? Inggih. Nah, itu. Sekian dulu podcast hari ini. Berjumpa lagi di podcast selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.